sentará y su oído él inclinará para escuchar tu adoración que él está dando hoy, para escuchar tu adoración que él está dando tu hoy. Ofrenda de alabanza y de adoración, sacrificio de alabanza de corazón. Ofrenda de alabanza y de adoración, sacrificio de corazón. Ofrenda de alabanza y de adoración que le estamos dando a Jesús el libertador. Ofrenda de alabanza y de adoración que le estamos ofreciendo al libertador. Oye, y Yahweh se agradará y tu alabanza él recibirá. Y Yahweh se agradará con tu adoración, con tu alabanza que le está dando hoy. Y descenderá y se moverá y su presencia él derramará. Y descenderá y se moverá, tu tristeza él la quitará. Y se moverá y te visitará, y una iglesia saludable él hará. Se siente un sonido, se siente un sonido, se siente un sonido celestial, se siente un sonido, se siente un sonido celestial. Y Yahweh se sentará y sus oídos él inclinará, y el Adonai se sentará y sus oídos él inclinará. Yo no me he olvidado de ti, hijo mío. Yo no me he olvidado de ti, yo no me he olvidado de ti, porque yo soy tu padre, tú eres mi hijo, tengo un plan maravilloso para ti. Yo no me he olvidado de ti, yo no me he olvidado de ti, porque yo soy tu padre, tú eres mi hijo, tengo un plan maravilloso para ti. Yo no me he olvidado de ti, hijo mío, no me he olvidado de ti, porque yo tengo un plan maravilloso
para ti. No me he olvidado de ti, hija mía, no me he olvidado de ti, porque yo tengo un plan maravilloso, hija mía, para ti. Yo no me he olvidado de ti, hijo mío, no me he olvidado de ti, hija mía, porque yo soy tu padre y tengo un plan maravilloso preparado para ti. Yo no me he olvidado de ti, hijo mío, no me he olvidado de ti, hija mía, porque yo tengo un plan maravilloso preparado para ti. Un plan de libertad, de amor y sanidad. Un plan de protección y multiplicación. Un plan de libertad, amor y sanidad. Un plan de protección y de multiplicación. Yo no me he olvidado de ti, hijo mío, no me he olvidado de ti, hija mía, porque yo soy tu padre y tengo un plan preparado maravilloso para ti.